Oke, ini mobil sudah 8 bulan tidak dibersihkan ruang bakar dan juga busi. Coba saudara lihat. Nah, seperti biasa. Biasanya yang di sini kalau 6 bulan dibersihkan, waktu pembersihannya itu ini sangat hitam sekali. Sangat hitam. Tetapi ini setelah pemakaian BioDrive ini bersih. Coba saudara lihat, bersih ya. Jadi saya memakai BioDrive ini sudah 1 bulan. Saya coba dan ternyata dari hasil tune up ini semua dalam kondisi baik, bersih. Dan saya pikir Anda mesti memakai BioDrive itu. Terima kasih.